we yo isawa meze yego kubona durara basuzura ruhuka kuruhuka niba byoroshe karibu ahubwo wicare burantera inkuru ariko gusa nyene kunganiriza gato ntaco ariko gacubandanya mu tundi dukorwa kugira mbandanye nkora akazi Parigubiye kwine kuruhukiriza n'umuto no kuvuga ngo mbe nduhuka ngo ndaruha burya ntakoze ubuzima bwiza ntitwoburonka akazi biba bikeneye ko ndagakora ndahetse papa wanjye amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simboniyo nja nkaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazosiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo ngi bikananira kubivamo ahubwo nyene kuri twavuze byinshi nibajya ko kubibaza ikintu ujye ntambwe ko ufise umwana w'umuhungu yego mabuja ndamufise okay umboroshe ndakwisabira ikintu ubona gute umuduhaye tukamihera akazi ko mu rugo nimba yuhava vyemera erega ni bukebuke kandi bukebuke nibwo rugenda byongeyeho kandi sorosoro igwiriyija mabuja ega si wari kubidusaba ahubwo nitwe twari kubigusaba mbega ikindi naco yoreka kuvyemera gute kandi ariyo mahirwe yiwe okay nimbara yo vyemera byo bavyize jaciyaza agatangura akazi mabuja kuvyiza ugumunkorera ugumunyambika nkabegwa ahubwo mabuja ntugire ikibazo ntihagire n'undi uha ayo mahirwe ejo mu gatondo inkoko niyo ngoma azobashitse ahubwo reka nyaragaze ono ko buriko buriba ndugagire ndandamubwira arabe yiteguye ndaberewe uraberewe nuko kimwe namuzi yaragutotse amabuja reka no kururaberewe baguma bamvuga yatari uzokomeza wego kizima huye na mama wanje we nugira ikibazo ahubwo reka nce ndugagire hakiribona kugira nce ndamubwira arare yiteguye je acaza wow byaba vyiza Imana ibahezagire okisha Chérie, meze bom? Ngiriwe neza? cyane Naho ukumbuye? aduhorana Bon, niyumvishije ko wowe ufise inyota nca ndagukorera akanyobwa. wakoze cyane Hamwe uyu munsi nabandi ko ndatsindwa ejo nkazoronka intsinzi
ivyo musi vyaba bimariye iki urugendo dufise ni rurerure kandi nta n'icizere dufise ko tuzoshikayo gusa tuhabonesha amaso ukuvyara umwana bimaze iki mu gihe atakazoza akaje umufitiye Papa. Biboneka nkawe mu bosi mukorana mumeranye neza. Kuva nkiri umwana mukorana kugira n'ubu. Nuko sinkubeshe fa ndafise amatsiko yo kumubona. Nukuri. Wifuza kubona bosi wanje? Nubundi ushaka kumubona. Azire umwana wanje. Ese ko ataciye office. Bosi wanje avuye ngaho nyene. Ngaha? Wewe ujuku nawe asohotse. Ntaranagira kure. Aho utambwira muramutse. Bisanzwe mu bosi wanje dukorana neza, ni umwana mwiza tubanye neza. Kandi rero nubwo umubona ntivyo korohera kwizera ko ari mu bosi wanje. Kubera ko aracari muto, mbere ndamuruta. Yego umubonye ntibona tora ko ari we nkorera. Gusa nyene warumbwiye nguko ntacenda guhamagara ngo umubone. Ntivyari muri gahunda yari muzanye araje gutora raporo y'akazi. Umva yuko ntaho vyari guhurira ngo ndaguhamagara mura. Ariko babe bikeneye kumenya umunsi umuntu mukora. Yego ni vyiza ariko uzomubona ngira ngo nk'umunsi umwe tuzotegura nk'agafete ukazi. Hanyuma ndagutumire nawe hawe umubone. Sivyo? Sivyo? Turaruhukiza umuntu. Yego ndavyumva. Azugwaye ko mangayika. Sawa. Genda rero subira mu tukorwa twawe mbe ndakora akazi. Sawa. Mr. Khan. Reka mvuge ko ari icubahiro gikomeye cyane gusubira kwicarana nawe. It was a long time. Kevin ibisanzwe kandi nasi nawe arashize igihe kinini. Yes, it was a long time. Ariko kuba ndi kumwe nawe nkuko nabikubwiye ni icyubahiro. Hari ikintu kimwe mpora nibaza kuri wewe kandi akenshi iyo nicaye nkiyumvira icyo kintu simbasha kugitorera inyishu. Burya uko ndakubona igihagararo ufise, ubutunzi ufise, ariko nkatangaza n'ukuntu wewe wicarana n'abantu bose uyagisha buri umwe wese. Kuri jewe mba mbona umengo ni ikintu it's not normal, you know. Afite wowe nka wewe uba ukwiye kwicarana n'abantu munganya urwego. So I don't understand why.
Rey kuri hano. Hano numva umutwe uri kurameneka wakoze iki? Chérie, ndi hano ku bwawe. Ese urumva nubona umeze nabi nkakuja kure? Wakoze kumba hafi mukunzi. Ufashe ibinini by'umutwe. Numva umutwe umereye nabi. Okay. So. Chérie. Ciao. Chérie, gema gatoenda kurondera udufunguko. Okay. Kevin, suko bimeze. Kevin, ubundi icubahiro n'agaciro ku muntu biratandukanye cyane gose. Ushobora kwanga abantu ukabanga nyine bien cyaco bahiro cyose bari bagufitiye kikakuva ubye ukabakunda abantu bwabo akakwambika icuba. Bivuze ngo abantu nibo baguha icuba. Uyu munsi namba perezida afise icubahiro ni kubera ko afise abantu. Nico gutuma buri munsi agaragaza kubiyegereza ukareba bamugize cyane. Ndaguhibanga rimwe niyo wowe wifuza gutsinda mu buzima, kuko ubuzima tubayemo buragoye cyane. Niba ushaka gutera imbere uze wiyegereze abantu. Ntushobora kugira ikintu wishikanye atabantu bose. Ako karagaciyemo. Apa y'ivyo narinje ngaha aye kugira ngo nshobore kubatumira. Isabukuru ya Rwanda. Ndabasaba musore. Avec plaisir. Merci beaucoup. Urazi ndabwira ikintu kimwe kandi iteka ryose jewe nahoze nibona ko ari je ndi umunyabwenge kurusha abandi. Ndiyitirira ko mfise ijisho ribona kure kurusha abandi bose. Ariko uno munsi nawe ikintu kimwe urya hejuru y'ikintu hama hari ikindi kintu. You are genius. Thank you, Mom. Miss 14.
nkanibuka ca gihe unsezeranya kutazosiga ndikwiruka aya sinshika nkarabiyo mvuye niyo ndi bikananira kubivamo. Amour c'est quoi? Je dis, amour c'est quoi?